Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй «Алантӕ», зӕгъгӕ. Ацы аз ӕхцайы хуызы лӕвӕртты фонд у 100 000 доллӕры. Сӕ тыхтӕ ӕвдисдзысты иугонд командӕтӕ дунейы 15 бӕстӕйӕ. Командӕтӕ ныридӕгӕн ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Кӕронбӕттӕны тренировкӕ федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Турнирмӕ цалдӕр боны йеддӕмӕ нал баззад. Фӕстаг тренировкӕтӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Чи ма йӕ дӕсныдзинадыл кусы, чи йӕ уӕзмӕ фтауы. Спортсментӕн сӕ фылдӕр гауызмӕ рацӕуы сӕ фӕлтӕрддзинад иннӕтӕн равдисыны, стӕй ма ног истытӕ базоныны тыххӕй. 14 иугонд командӕйы, се хсӕн Америкӕ, Гуырдзыстон ӕмӕ Ираны минӕвӕрттӕ, ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕппӕтадӕмон турнир «Алантӕ»-йы архайынмӕ. Ӕрфысым кодтой Хӕдарцаты Асланы номыл хъӕбысхӕсты академийы. Ӕгас дунейыл дӕр хъӕбысхӕсты ирон скъола хъуыстгонд у. Ацы ерысты хъӕбысӕй хӕцдзысты мах иугонд командӕйӕ 20 хъӕбысӕйхӕцӕджы. Цӕттӕ кодтам 2 къуырийы. Ӕмӕ цӕттӕ ӕвзӕр не сты. Сӕ хуыздӕр гаччы нӕма бадынц, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ӕнхъӕлӕм, ӕмӕ 4-5 сызгъӕрин майданы райсдзысты нӕ лӕппутӕ. Хъӕбысхӕстӕй ӕппӕтадӕмон турнир «Алантӕ» саразынц нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уыдзӕн ацы къуырийы кӕрон, рахонӕн ӕй ис ацы азы ӕппӕты стырдӕр спортивон цау, зӕгъгӕ. Ӕрцыдысты дунейы чи фӕуӕлахиз, ахӕм лӕппутӕ, олимпиаг хъӕзтыты ӕвзист майдантӕ чи райста, ӕрхуы майдантӕ чи райста, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ тынг рӕсугъд уыдзӕни хъӕбысӕйхӕст мӕ чи ӕрбацӕуа, уый фӕсмон нӕ фӕкӕндзӕн ууыл. Хъӕбысӕйхӕцджытӕ цӕттӕ сты спортивон фембӕлдтытӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спорты хатдзӕгтӕн рагацау никуыд ис сбӕрӕг кӕнӕн. Уӕвгӕ уый сӕйраг нӕу, ахсджиагдӕр у спортсменты хсӕн хӕлардзинад ӕндидзын. Мы готовы бороться. Мах цӕттӕ стӕм тох кӕнынмӕ, нӕхи равдисынмӕ. Не мбӕлттӕ нӕ хорз суазӕг кодтой, кӕрӕдзиуыл тынг ӕнувыд стӕм, уарзӕм нӕ кӕрӕдзийы. Нӕ адӕм сты хӕстӕг кӕрӕдзимӕ. Мӕнӕн тынг вазыгджын у, Цӕгат Ирыстонмӕ кӕй ӕрбахаудтӕн, уый. Для меня это очень важно. Наталья Воробьева сӕрмагондӕй ӕрбацыд Цӕгат Ирыстонмӕ йӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ам ис ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ спортсментӕн. Наталья бирӕ ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн лагерьты уыд ӕгас дунейы, фӕлӕ йӕм нӕ республикӕйы хуыздӕр иу ран дӕр нӕ кӕсы. Турниры бацархайыны бар ын нӕй, уымӕн ӕмӕ дзы сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгтӕ. Фӕлӕ чызг йӕ зӕрдӕ дары, хӕстӕгдӕр фидӕны йын йӕ тыхтӕ равдисыны фадат кӕй фӕуыдзӕн, ууыл. Очень бы хотелось, чтобы, конечно, организаторы. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй турнир аразджытӕ сылгоймӕгты дӕр ерыстӕм бауадзой. Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты хъӕбысхӕст ис, уӕдӕ Уӕрӕсейы дӕр афтӕ. Тынг цин кӕнин, иу цалдӕр хуызы уӕддӕр куы скӕниккой сылгоймӕгты хъӕбысхӕст. Ерыстӕ цӕудзысты 2 боны. 8 декабрмӕ нысангонд сты рагагъоммӕйы ӕмӕ ӕрдӕгфиналы фембӕлдтытӕ. 9 декабры та уыдзӕн финал. Ерыстӕ хъуамӕ рауайой цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Улаты Юрий, Биджелты Берта, Томайты Алана, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.